Ameerika Ühendriikide helikopter maandus õppuste raames Põhja-Eesti regionaalhaigla taha maandumisplatsile ning tõi kohale kannatanu, kes reanimobiiliga ka haiglasse toimetati. Nõnda harjutati kannatanute evakueerimist õhutranspordiga ning nende edasist ravi. Sellepärast, et üks asi on kopteri evakuatsioon, mis on selline tehniline tegevus, aga selleks, et kopteri evakuatsioon saaks toimida edukalt, efektiivselt, on vaja ka efektiivselt kommunikatsiooni. Ja selle harjutuse üks põhieesmärk ongi harjutada läbi kommunikatsioon siis ameeriklaste kopterimeeskonna ning Põhja-Eesti regionaalhaigla vahel, kaasates sinna ka õhukontrollikeskuse. Esialgsete tulemuste põhjal mina võin küll väita seda, et tegelikult me oleme valmis selleks. PERH-is on suur traumakeskusega Eesti ainuke põletuskeskus, ehk siis juhul, kui peaks juhtuma, et kannatanul on suur põletustrauma, toodaks ta just Põhja-Eesti regionaalhaiglasse. Ameeriklaste kopterid on aga omakorda selliseks transportiks väga sobilikud. Et sõjavekopter toob PERH-i haigeid, on harukordne, tavaliselt on haiglal kasutada politsei- ja päästameti helikopter. Plaan on aga ehitada kopteriplats otse haiglamaja katusele, mis kindlasti kiirendaks kannatanutele abi andmist. Infrateenistus on vaadanud üle selle, et tegelikult meie plaan on ühel päeval ehitada B-torni katusele helikopteri maandumise koht. Nüüd see vajab palju planeerimist, aga ütleme, maja peab vastu. See on meil läbi uuritud. Nii et ühel ilusal päeval me tahaksime loota, et helikopter saab sinna maanduda. Samasugune õppus toimus augusti alguses ka Tartus koostöös Tartu Ülikooli kliinikumiga.